Nyob zoo tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub caij no ces nplooj ntoo nim daj vwj vog liab plig ploog rau txhua lub roob, rau txhua lub hav, rau txhua lub tiaj, kho kho siab kawg li os. Lub caij no ces thiaj yog lub caij kho siab tiag tiag. Es kuv yuav nrog kuv cov phooj ywg peb mus saib nplooj ntoo daj nyob rau sab Wisconsin nawb. Kho kho siab li os, pom tej kev no me nplooj mab nplooj ntoo mas ya ci nqug, kho siab kawg. Tsis ya ci nqug, yeej yog ya ci nqug thiab os, rau qhov cua tshuab tuaj ces no nplooj ntoo ya ya na yog. Ces kho siab, ua siab ntev raws kuv nawb, peb yuav mus saib nplooj ntoo daj lawm, kho siab heev li os. Kho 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 lub siab lub ntsws tsis pom qab los twg tag nrho li. Nej paub tias yus kho kho siab ci ruam tag na. Tej kev no mas thiaj txawj kho siab. Lawv siab ntev raws raws kuv mus nawb, es peb yuav mus saib tej qho nplooj mab nplooj ntoo daj zoo nkauj na. Kuv yuav mus nce rau ib qho chaw kom siab siab es mus pom deb deb thiaj dav dav na. Ua siab ntev raws kuv, ib pliag no nej thiaj li pom tias zoo nkauj npaum li cas lawm. Nyob lub teb chaws Amelikas no ces nws yog ib lub teb chaws uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li os tsoom me phooj ywg. Kav tsij npaj ntaub npaj ntawv es tuaj nrog peb nyob thiab tuaj saib lub teb chaws Amelikas ntawm no. Teb chaws Amelikas ntawm no mas nws muaj ntau ntau lub caij uas zoo nkauj kawg nkaus li nawb. Ntawm no ces yog peb cov phooj ywg, peb caij nkoj yuav mus rau ib lub island na, peb yuav mus saib nplooj ntoo daj rau tim ib lub island nyob rau hauv plawv hiav txwv los yog plawv pas dej na yom. Ces peb caij lub nkoj no hla mus rau puag tim lub zos nyob rau hauv plawv dej na. Ces thaum no ces kuv tus phooj ywg tuaj kom hais tias, ua li cas yuav thaij video thaij ntev thaij ntau na, lawv lam saib koj tag li lawm os no ces kuv tig mus luag luag rau nws hais tias, o, tej zaum kuj muaj cov loj saib los kuj muaj cov kuj tseem xav xav pom kuv thiab mas no ces kuv thiaj luag luag rau nws na. Ces kuv rov qab tig los thaij video dua lawm. Ces lawv zoo nkauj kawg nkaus li os. Nej puas paub hais tias teb chaws no zoo nkauj li na? Zoo nkauj tiag tiag li os. Sim neej no los pom nplooj ntoo daj mas ua rau yus kuj kho siab thiab, kuj ua rau yus kuj kaj siab thiab no na yom. Ces nrog peb mus nawb, ua siab ntev ntev, ib pliag thiaj nrog kuv pom qhov chaw zoo nkauj na. Nyob zoo na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub caij no ces yog lub caij uas nplooj ntoo zeeg, ces tuaj mus saib nplooj ntoo zeeg lawm nawb. Kho siab kawg. Lub caij no mas nplooj ntoo daj rhuv rhuv liab ploog ploog rau txhua lub roob, rau txhua lub hav, rau txhua lub tiaj, mas kho siab kawg li tsoom phooj ywg. Kuv coj nej nrog kuv mus saib nawb. Ntev kawg lawm tsis tau los ntsib nej nyob rau tom YouTube no. Kuv kuj tseem noj qab nyob zoo thiab nawb, kuj tseem nyob zoo thiab os. Sab tshaj plaws, muaj siab li tiag. Qhov no rau tod yog 2 mais, 2 mais na, rau tom qhov overlook na. Mus saib nplooj ntoo daj nplooj ntoo zeeg, kho siab li zis. Peb cov poj niam no ces txog niag caij paj tawg los siab quaj dhi, yuav mus saib paj tawg. Lub niag caij nplooj ntoo zeeg no los lub niag siab ces quaj dhi, yuav mus saib nplooj ntoo zeeg nplooj ntoo daj. nplooj ntoo liab no na. Ib tug nyuag poj niam no mas ntuj yom, sim neej no li lawm. Ua mas ntshe tiag, xab maim no cov txiv neej kuj yoog tau poj niam kawg li thiab mas. Lawv kuj ywj cov poj niam siab, lawv nyiam cas kuj ua ntawd thiab na yom. Twb zoo kawg nkaus li lawm, lawv txawj txo lawv lub hwj chim thiab. Thov txim na, kuv mus kev phem phem ces muaj ntsis co co na, muaj ntsis co co. Hello. Sab sab li. Sab tshaj plaws. Sab npaum twg los qhov chaw yus nyiam ces yeej yuav mus kom txog, yeej yuav mus kom tau li na. Thaij li no ib pliag, yog muaj sij hawm no mam rov qab thaij rau nej saib na, yog tsis muaj sij hawm no ces saib kuv me no xwb, qhia nej tias kuv tseem noj qab nyob zoo xwb os. Nco nej kawg txhua leej txhua tus phooj ywg nyob rau hauv YouTube yom. Kuv khwv heev thiab ces kuv tsis tshua khoom los thaij video na. Xyoo no ces kuv ua teb thiab os. Ua yog mus txog nram teb twb xav tias thaij video no los mus txog nram teb ces teb vaj heev li ces kuj raug siab ua teb ces twb thaij tsis video rau nej tau nrog kuv saib thiab. Ces kuv nrog kuv ob peb tug phooj ywg peb tuaj mus taug kev saib nplooj ntoos li no tab sis mas kuv thaij video no ces lawv lawv qab ces kuv ntej lawv xwb na. Yog ib pliag kuv ho muaj caij no los kuv mam thaij dua rau nej saib os. Kuv ho tsis muaj caij no los peb sib ntsib li no xwb na. Nco nej txhua leej txhua tus na, nco txog kuv thiab os. Ho los saib saib kuv cov video txhawb kuv ib daig lub zog thiab na. Kuv khwv li thiab tsis khoom los xauj nej thiab os. Thaum no ces peb nce txog saum lub roob, ntsia mus deb deb heev lawm na. Zoo nkauj li os, pais txog saum no ces zoo nkauj dhau lawm ces qw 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 thiab zoo zoo siab kawg nkaus li ces kuv twb tsis nco qab muab lub koob thaij los thaij kuv tej li os. Kuv tsuas thaij tau cov ntuj los yog cov ntoo zoo nkauj no tag ces kuv cia li tsis nco qab thaij kuv tus kheej nrog qhov chaw zoo nkauj no li os lawm. Zoo nkauj dhau los yog lawm na. Rov qab txog ib caij no ces yuav rov qab mus dua ib zaug ntxiv los kho kho siab li os. Txij no mus tod ces kuv tso npauj rau peb mloog lawm xwb nawb, es kuv yuav tsis hais lus lawm. Es ua tsaug rau nej cov me phooj ywg txhua leej txhua tus los saib kuv thiab nawb. Es thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video nawb. Tsuas thov kom koj noj qab nyob zoo, nrog koj tsev neeg nyob mus laus nkoos. tsaug ntau ntau uas kuv tau los ua phooj ywg nrog koj nyob hauv Facebook. Koj yog ib tug phooj ywg zoo tshaj. Thaum kuv txom nyem koj ces nyiag pab, ua tsaug txhua yam koj pub rau kuv. Yuav nco ntsoov mus kom tag ib sim. Koj tus txiaj ntsim yuav nco ntsoov cia rau kuv nruab siab kom txog hnub laus. Tus neeg siab zoo ua tsaug txhua yam uas koj tau pab rau kuv nag hmo. Tsuas thov kom koj noj qab nyob zoo, nrog koj tsev neeg.